Читіген национальный драма театры 9 майға чарыдып, наа пайзаң ибінде «Илбек Чиңіс» аттығ пастағы кӧзідіг асхан. Тархында тирең іс артысхан хорғыстығ чаада чир-суун ыырҷыдаңар чылап, миллионнарлап матыр ооллар чат халғаннар. Ана оларның махачы чолына поғдархап, мындағ чапсых проект тӧстелген. Чиит авторлар мында Илбек Чиңістеңер, ӱнетін чаа операциязынаңар постарының кибелістерін хығырғаннар, сарыннар толдырғаннар. Ағаа хоза «Хакасия» газетаның сомҷызы Лариса Баканованың «Ағбандағы пастағы школадағы госпиталь» аттығ улуғ хоозы чон алнына сығарылған. Анда сын кізілернің омалары чайылған. Мында палығлатхан чааҷының, пӧзік устығ хирургтаңар чоох парча. Оларның хости аккордеоннығ оолах. Ол госпитальларҷа чӧріп, чааҷыларның кӧңнін кӧдірҷең полған. Кӧзідіг піс аны Илбек Ада чаа тоозылған кӱнге, 9 майға, ниме, чарыдылған, ниме, итчебіс. Пу мындағ кӧзідіглер кирек, пістің, ниме, олғаннар кӧп пасча, хоостапчалар, ниме, пасчалар, пӱӱн кӧргезер, чииттер сарнапчалар. Постары, ниме, кибелістер пасчалар, уғаа чахсы. Мин сағынчам, мындағ, піс прайзы мындағ ползабыс, пістің, ниме, чиңіс пісти полар хаҷан даа. «Илбек Чиңіс» аттығ кӧзідігге ідӧк ХГУ-ның профессоры Лариса Анжиганованың чаа темазына чарыдылған хоостары сығарылғаннар. Анда ол іҷезі оолғын сахтапчатханын, чааҷы ибінзер айланғанын, паза даа пасха чааскалығ тусты читірче. Проектті ідӧк республикадағы олған искусство школазындағы ӱгренҷілернің чапсых тоғыстары араласханнар. Анда Илбек Ада чаа тузындағы аарычылар, Ленинградтағы хурчах паза даа пасха тоғыстар чайыл парғаннар. Олғаннар ол чааны хайди кӧрчеткені іле пілдір парды. Пу выставка, кӧзідіг, тирге чарир, кӧп сағыстар сығарча. Пу Пискарёвский кладбищезінде, анда пу хызыҷахтың дневнигі хайраллал парғаны, амғы тустағы чиит тӧл аны сағысха киріп, пу сығарчатханнары ол анда, ну, палыст, ну, аарлығ. Чиңіске чарыдылған кӧзідігде пу хорғыстығ чааның палалары ідӧк араласханнар. Оларның чааҷы пабалары ыраххы чирде ибінзер тың сағынған. Минің пабам минің пазыма сил парған, хаҷан ол ибінеңе сағынып, іҷе-пабазынаңар сағынып, тігі тыстан полбин, консерваны таап алып, тігі хол консерва, пустой чізе. Ағаа ағас салып, тігі хомыс идіп алған. И эмектерні тартып, хайди полза, хайдағ-да кӧӧ сығар сыххан. Читіген театрның «Илбек Чиңіс» аттығ кӧзідии позына турғызылған пӧгінін тӱзімніг толдырыбысхан. Пазағы проект пӱӱлгі Сӧбіре чылына чарыдылары кӧрілче. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.